Os da chi'n chwilio y lle, byddwch chi'n nabod y gwynebau yma. Fel Yasmin. Neu Gaf. Mae o'n gwylio'r ffilmiau diweddaraf yn broffesiynol fel rhan o'i swydd. Neu Nick, sydd yn adolygu gemau ac apps. Cafodd Nick fynd i'r sci-fi weekender efo ni. Smart. Neu Cara, Gwyneb Newydd Y Lle, sydd yn cyflwyno sgymfyfyrio. Maen nhw I gyd yn obviously hollol briliant. Hyd yn oed y cyfranwyr inanimate. Wff, classic sledge yma na. Ond da ni yn chwilio am Yasmin, Gaf, Nick neu Cara newydd. Ti'n meddwl ti'n ffitio'r bil? Cysylltwch drwy ylle.co.uk. Mae yna siawns am cold hard cash. Mae yna hefyd siawns byddwch yn cael eich humiliatio ar S4C.